Ado telepon lamo bana. Halo. Ayo, bro, pengen nyo tu lai. Kua pancing lah den ambiak dari tadi ah. Ayolah, assalamualaikum. Bro. Oi. Hei. Ah, apo nyo nelpon den? Tadi den telepon ang, den nak pai mamancing ka Seribu Danau kito. Lah viral di Sijunjuang kini. Mantap lauak gadang-gadang, co. Di mano deh? Dakeknyo situ. Ah, di mano lah? Ah, molah. Lah. Wang bon dah. Dek. Ah, mano pai sisiang, iyo? Ado siko lah, bro. Ado nak caliak-caliak, iyo. Ado. Mujua-mujua se dapek. Kalau bahaso Indonesia tu lah gabus no. Kalau di awak kelompong. Kelompong bahaso urang kini. Kelompong. Ah, kelompong. Oh, kelompong. Ah, tu ah. Di sabana dalam aia, co. Ih, godang sinyak, weh. Ha. Godang sinyak, ah. Ayo, tunggulah situ. Woi. Ha. Kanyang tu. Eh, panteng. Weh. Kok strike, bro? Nyelain dia, bro. Weh, awak. Tengah, aduh. Ih, tunggu, ya. Apa dapek? Ikua, bro. Lorok, eh? Lorok jando, co. Jando. Mantap. Jando. Mantap, mantap. Mantap, jando. Mantap, mantap. Bak lai lauak dak lah, Om? Pindah tu lai. Pindah lai dak? Iyo. Ado patang kawan mangecek. Iyo. Ado tampek sitan, tampeknyo viral. Ah, itu lubangnyo mantap-mantap. Ah, daerahnyo di tampek kito, Sijunjuang. Ah, apo Sumbar. Lah. Mano pindah tu lai dak? Lah, let's go. Oh no! Ha, ya, bro. Apo dak maidiak anda ke? Itu ha. Engkol taruih. Ah, den bawo, dak bisa. Aduh. Kontak aja dak maidiak. Kontak. Iya, kontak. Ah, deh, lamak, bro. Kok lamak lah, wah. Kok lah. Ah, kok lah. Mancing sero tu lah. Ya. Ancak danau, Bang. Danau yang tamantat no. Nak modu dan somang dek nyongkong, eh? Modu. Ade iko lah, lubang. Nah, lagi lah nak sore ah. Tu gak lah, lawa lah, mau makan tu. Pai, boleh. Ui, padias ah. Lawa lu nak tanyo di sini den baa yo, bro. Tu, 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 ih. Kanyang. Yo, bro. Kok lawa yang dirawa? Ui, gadang. Aduh. Banyak dapek, Bang. Ah, dah amuah tarompa Jopang ni, bro. Oi. Hei. Banyak kah? Iyo, lah tarompa Jopang ciek yo. Kok di jalan nganyu ah? Itulah lubang viral kato urang ah. Banyak kah? Hah? Banyak kah lah? Ah, iyo, banyak. Masuk efek nah lah. Kan apo ya? Lah terakhir lah. Leaving all alone, kinda forgot it's been that long since someone's gone. I've been trying to be a little bit strong, yeah. And it is not that easy to be exactly who I was. My shit is done. Now it's time for me to try to moving on. 'Cause if you think I'm such a happy person, no, you are wrong. By saying my laughter is louder than yours, shut your freaking mouth. No one knows what I feel and what I suffer. No, they don't know. So keep your thoughts and stop assuming that someone is always mine. my friends let me, I can go insane. Mom was right about that, and now I can't trust again. But I think I don't really need no friends. I'm alone, it's not that bad. Then again, it hurts me so bad, and people just don't know that. Maybe this time I'ma take back what is mine. All the smiles, all the joys, those are mine. There will be no more crying. There will be no more trying. These places I never belong. 'Cause this guy now is gone. Kau musik aja, Pak. If you think I'm such a happy person, no, you are wrong. By saying my laughter is louder than yours, shut your freaking mouth. No one knows what I feel and what I suffer. No.